Nunatsinni innuttaasut pisortanut akiitsui maannamut milliardit pallillugit amerlassuseqarput. Akiliisitsisarfissatut siunniussaq ilanngaassivik maanna tusarniaassutigineqartoq Avannaata Kommuniani borgmesterip allaqqunneqarsinnaajunnaarsoraa. Uagut kommunit peqqarsaatigigaanni ukiumut akiitsut 5 millioninik qaffattarput. Inuiaqatigiit akiitsui qaffakkaluttuinnarnikuupput ukiut arlalinni. Taamaattumik pisariaqarpoq arlaatigut tassuuna iliuuseqarnissaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni innuttaasut pisortanut akiitsui maannamut milliardit pallillugit amerlassuseqarput. Ikilisarniarlugillu Naalakkersuisut akiitsullit aningaasarsiaanit toqqaannartumik akiligassanut akiitsunullu akilersuisitsisalernissamik siunertaqarlutik inatsisiliornissaminnut maanna tusarniaaleruttorput. Akiliisitsisarfissatut siunniussaq taaguuserneqarsimasorlu ilanngaassivik eqqarsarnartoqartikkaluarlugu Avannaata Kommuniani borgmesterip allaqqunneqarsinnaajunnaarsoraa. Nunatsinni innuttaasut 30.000-it missaanniittut pisortanut akiligassamik minnerpaamik ataatsimik akilinngitsuugaqarsimasutut nalunaarsorsimapput. Taakkunannga Avannaata Kommuniani innuttaasut maannamut 133 millioner koruunit missaanik pisortanut akiitsoqarput. Uagut kommunit peqqarsaatigigaanni ukiumut akiitsut 5 millioninik qaffattarput. Inuiaqatigiit akiitsui qaffakkaluttuinnarnikuupput ukiut arlalinni. Taamaattumik pisariaqarpoq arlaatigut tassuuna iliuuseqarnissaq. Avannaata Kommuniinnaanimi innuttaasut akiitsuisa ilaat tassaapput meeqqanut akilersuutit, eqqaaveqarnermut aamma anartarfeqarnermut akiligassat. Taakkua tamarmik akilerneqarsimasuuppata Avannaata Kommuniata karsianiittussaagaluartut. Ilanngaassivik tusaqqaarlugu siorna eqqarsarnartoqartinnikuuara. Kisianni massakkut akiitsulinnut taamatut iliuuseqarnissaq pisariaqartoq tamatta nassuerutigisariaqarparput. Ilanngaassivik atorneqalissappat siunertaavoq aningaasarsiortoq pisortanut akiitsoqarsimappat akissarsiai ilanngaasivimmut nakkartinneqartassasut. Ilanngaasivimmiillu akiligassat akilerneqartalissasut. Kisianni aningaasarsiortoq kisimiittuuppat qaammammut akiligassat akilereerlugit inuuniutissat 4.000 koruunit aappariinnullu 6.000 koruunit minnerpaamik tunniunneqartassapput. Taamatullu aamma meerartaqartillugit inuuniutissat annertunerusassapput. Massakkullu taanna atorniarneqalerpoq. Eqqarsarnaraluarluni kisianni pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigivara. Ilanngaasivissaq pillugu Naalakkersuisut susassaqartunut juunip sisamaata tungaanut tusarniaassapput. Innarluutilinnut inatsisissaq juunip tallimaani Inatsisartut akuersissutigippassuk kommuneqarfiit innarluutilinnut sullissinermi akisussaaffeqarnerulissapput suliassaqarnerulissallutillu. Innarluutilik una kaassuartakkanik ingerlanneqartariaqartartoq Kommune Kujallermiit tapersersorteqartinneqanngimmat uijata pitsorluttunngoreersimagaluarluni aneerullugulu iggattariaqartarpaa. Aa, una ajoqutaaq. Aggusta Jeremiassenip pisussinnaajunnaarsimagami kaassuartakkanik aneerunneqartariaqartarpoq. Qaqortorlu ullumi silageqimmat uijata Lars-Erik Steffensenip pisarnermisut aneeruppaa. Silaannarissarujoortugut. Aggusta Jeremiassenimik kommunimiit tapersersorteqartinneqanngilaq. Naa, tapersersorteqavinngilaq. Taamaammat uijata 68-inik ukioqartup utoqqalinersiaqartinneqalersimasup pitsorluttunngoreersimagaluarluni aneeruttariaqartarpaa. Lars-Erik aneerittarpaa. Iggattarlungali. Suliassat tamaasa suliarisarpaa Lars-Erik. Kommunimiilli tapersersorteqartariaqaraluarluni Aggusta isumaqarpoq. Tassa taamaakkusunnaraluaqqaaq kommuninnga sipaarniarnaq. Larseeqarli aamma pitsorluttunngulersimagami kaassuartakkallu oqimaasinnaasarmata aneerussisarneq oqitsuinnaasimanngilaq. Taava ilaanni soorlu utoqqalilaarmat 68-inik ukioqarama aamma. Niunnassaaq akornanni anniartarlunga taava katinnut akorngisarnikuullunga aamma katinnut. Ilaanni soorlu qamutarlugu isersimaleraangama, iseraangama ingerlaannaq sinnilerpoq. Taamaammat nuliani aalajangersimasumik tapersersorteqartariaqarsorigaluarpaa. Aneerissaqartartigaluarpoq pinngitsoornani. Uanga aamma tassami uannut. Ilaanni oqimaatsoorlu nalunngilarput maani qummukajaaqartukuluulluni ammukajaaqartukuluugami assorunnartarnermi. Pinngitsoornani ikiaroorteqartariaqaraluarpoq. Innarluutilinnut Inatsisissaq juunip tallimaani Inatsisartut akuersissutigereerpassuk innarluutilinnut sullissinermi kommunit akisussaaffeqarnerulissapput. Tamannalu kommunit suli piareersimaffiginngikkaat Inatsisissaq kommuneqarfinnut tusarniaassutigineqarmat akissutigineqartut ilagaat. Inatsisissaq akuerineqartinnagu sulisussaqarniarneq Naalakkersuisut qulakkeertariaqaraat Kommuneqarfik Sermersooq tusarniaanermi akissuteqarpoq. Kommune Kujallermi aamma innarluutilinnut sullissisunik naammattunik pissarsisoqarsinnaanera qularutigineqartoq tusarniaanermi akissutigineqartut ilagaat. Kommuninilu innarluutilinnut sullissisunik pikkorissartitsisarnissat pilersaarutaasut isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen KNR-imut oqarpoq. Imaaliarsaalersimasullu uku innarluutilinnut tapersersortaasartut amerlanerulernissaat kissaataasa annersaraat. Tassa immikkut aneerineqartarnissaa uanga kissaatigigaluaqaara. Aappaqarneq ila uagutsinniikkami Larseeqaq. Tassa taanna pisitaatippaa. Innarluutilinnut kommunit akisussaaffii amerlippata tamanna kommunip ataatsip allaffissornermi 4 millionit koruuninik aningaasartuuteqarnerulernerannik kinguneqassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliamiit ullumikkut oqaaseqartitsisinnaasimanngilagut. Angut kalaaleq Danmarkimi toqutsisimasutut pinngitsuutinneqarpoq. Angut 19-inik ukiulik Vanløsemi angummik 35-nik ukiulimmik 2017-imi toqutsisimasutut pisuutinneqarluni Frederiksbergip eqqartuussiviani eqqartuunneqarpoq. Tamatumunngalu peqatigitillugu angut kalaaleq 57-inik ukiulik toqutsinermut peqataasimasutut unnerluutigineqartoq eqqartuussivimit pinngitsuutinneqarpoq. Unnerluussut naapertorlugu angut 35-nik ukiulik Vanløsemi Randbølvejimi inigisamini niaqqumigut timimigullu angutinit marlunnit 2017-imi decembarip sisamaanni tilluarneqarluni persuttarneqarpoq. Angut kalaaleq eqqartuussinermi siullermi nassuiaavoq savimmik kapoorisoqarnerani inissiamiissimanani. Eqqartuussutip inernera kingusinnerpaamik marlunngorpat nalunaarutigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Islandimiut umiarsuaatileqatigiiffiata Eimskipip Royal Arctic Linellu suleqatigiilernissaannut aalajangiussaq Islandimi umiarsuaatileqatigiiffimmit Samskipimit naammagittaalliutigineqarpoq. Naammagittaalliut Islandimi unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfiup naammagittaalliutinik suliaqarfiannut tunniunneqarsimavoq. Sapaatillu akunneri arfinillit qaangiutsinnagit Islandimi unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfik akissuteqassaaq. Tamannalu Royal Arctic Linemi ima oqaasertalerneqarpoq: Uagut upperivarput Islandimi unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfik eqqortumik aalajangiisimassasoq, pilersaarutillu malillugit ingerlaaqatigiittalerniarnerput sulissutigissallutigu. Suliassanngortitseqqiineq aalajangiisoqarsimatinnagu sulinitsinnut malunnaateqassanngilaq. Umiarsuaatileqatigiiffik tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut taamatullu imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut naammaginartumik ikiorserneqannginnerat pillugu nammineq kajumissutsimik suliniuteqarusuttut assigiinngitsut saqqummikaapput. Taakku ilagaat Pipaluk K. Jørgensen. Pipaluk K. Jørgensenip Facebookikkut una ataasinngormat takuaa. Qalumut ateqarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuanut allattaavunga. Massakkut saqqummiinera Soraarniutit isigineqartariaqarpoq. Eqaluk Høeghip saqqummiussamini innuttaasut namminneq iliuuseqaqataanissaat kaammattuutigaa. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være. Filminik ilitsersuisup aamma kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu piviusulersaarummik ukiut qulit matuma siorna saqqummersitsisup video takoreerlugu ikiuukkusulerpoq. Jeg synes, det er tankevækkende, at Siuttugut politikkerertagut pisoq pimoorutinngimmassuk eqqarsarnartippara. Isumaqarpungalu siuttugut nukittuujusariaqartut. DVD. DVD. Suu. Imaattoq. Tassami atornerluineq pillugu isiginnaagassiaq. Taamaammat piviusulersaarusiani DVD-nngortitarinikuusani oqarit inuullutillu akeqanngitsumik innuttaasunut Nuummi Brugsenip eqqaani ualisoq tunniussuuppai. Jeg håber, folk kan gå hjem, og så kan de se den her film. Neriuutigaara inuit angerlarlutik filmi una isiginnaassagaat. Piviusulersaarummik isiginnaarsimasut amerlasuut atornerlugaasimanertik pillugu oqarsinnaalersimapput, taamatullu ikiortissarsiorlutik. DVD-nik agguaqatigaa inuusuttuaraq nammineq kajumissutsimik suleqataasoq. Taassuma DR-ip piviusulersaarutaa Byen, hvor børn forsvinder, takoreerlugu ikiuukkusulersimavoq. Arlaatigut sutigut tamatigut ikiuukkusuppunga ikiuussinnaaguma. Misigigama meeqqat tamatta pisinnaatitaaffeqartariaqartut inuulluarluta. Dokumentar takuakku misigigama ikiuukkusullunga ilami uanga inuulluarpunga taakkua qanoq misigissappat. Ateqarama oqarit inuullutillu. Oqarit inuullutillu kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngavoq ukiut qulit matuma siorna Pipaluup isiginnaagassiatut suliaa. Taamani nunatsinni illoqarfinni qulini isiginnaartitsissutigaa. Takanna. Ullorlu manna tikillugu ajornartorsiut piujuarpoq. Dengang så gik jeg rundt og sagde, "Men der er ikke noget hjælp at hente." Taamani oqariartuutigaara ikiortissanik aallerfissaqanngitsoq. Eqqartueqatigiittariaqarluta taamatullu ikiorneqarluta. Ilumoorsinnaanngilarli ukiut qulit ingerlareersut suli ajornartorsiutit piunera. Taamaammat maaniippunga. Det er gratis. Brasiliami parnaarussivinni assigiinngitsuni perulluliortoqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik parnaarussivinni pingasuni assigiinngitsuni parnaarussat katillugit 42 toqutaapput. Tamanna pivoq Brasiliap avannaatungaani Amazonasimi parnaarussivimmi inupiluuserniaqatigiit assigiinngitsut aporaammata. Aporaannermilu parnaarussat 15-it toqutaallutik. Brasiliami parnaarussivinni siullermeerluni sakkortuumik aporaattoqalinngilaq. 2017-imi 20 tiimit sinnerlugit aporaattoqarmat inuit 56-it taamani toqutaapput. Japanimi illoqarfimmi Kawasakimi bussinut utaqqisut angummit savilersortumit marlunngornermi ullaakkut saassunneqarput. Inuit ikinnerpaamik 18-it savimmik kapitipput. Niviarsiaraq 12-inik ukiulik angullu 39-nik ukiulik toqutaapput. Angut illuttut savit imatut tigummillugit nikorfavoq. Taava imminut savimmik kapivoq aqullaarlunilu. Angut saassussisoq toquvoq, meeqqat 13-it savimmik saassussisoqarnerani kapineqarput ajoqusertullu napparsimavimmukaanneqartut Japanimi oqartussat taama paasissutissiipput. Saassussinermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Malaysia nunanit allanit eqqaavittut atorneqassanngitsoq Malaysiami avatangiisinut naalakkersuisup tusagassiortunik katersortitsinermini naqissuserpaa. Eqqagassat plastikkit atorneqaqqissinnaanngitsut 3300 tonsit USA-mut, Tuluit Nunaannut, Canadamut Australiamullu utertinneqassasut naalakkersuisup oqaatigaa. Whoever that send their waste to Malaysia, whether it's Eqqagassat Malaysiamut nassiunneqartut suugaluarpata, Elektroniskiuppata, plastikkiuppata utertinneqartassapput. Akiuunnissatsinnut piareersimavugut. Naalagaaffittut anginngikkaluarluta nunanit siuarsimasunit ikkataanianngilagut. Kinamut eqqagassat plastikkit siorna eqquteqqusaajunnaarput, kingunerisaanillu Malaysia eqqagassanik eqqussiffissatut atorneqarnerulersimasoq naalakkersuisoq nassuiaavoq. Containerillu 60-it eqqakkanik ulikkaartut anngiortumik Malaysiamut eqqunneqarsimasut nunanit nassiussiffiusunut utertinneqassapput. Folketingimut juunip tallimaani qinersissaagut. Aasianni Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani Folketingimut ippassaq ataasinngornermi qineqqusaartoqarmat najuuppugut. Nunatsinnilu meeqqat atugarliortut qanoq ikiorniarneqassanersut qineqqusaartunut ilaatigut aamma apeqqutigineqarpoq. Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani qineqqusaartitsilissamut piareersaleruttorput. Partii Folketingimut qineqqusaartitaat qinersisartut ataasinngornermi naapippaat oqallillutillu. Qineqqusaartut imminnut ilisaritereernerisa kingorna ilaatigut oqallisigineqartut tassaapput kina statsministeriussua, qanorlu suleqatigineqassua, aamma Danmarkimut nuinnartartut qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit. Meeqqalli atugarliortut pillugit qanoq iliuuseqartoqarniarnersoq aamma tusarnaariat ilaannit apeqqutigineqarpoq. Partiit tamaasa apererusuppakka. Tasiilaq eqqartunngikkaluarlugu, aningaasat eqqartunngikkaluarlugit. Ikuallattumik qamiterineq, brandslukning. Kalaallit Nunaanni angerlarsimaffinni tamani atuuttoq qanoq suleriuseqarfiginiarpisiuk? Meeqqagut qanoq annanniarpisik? Inunngortitaasussaavugut nunarsuarmi maani nunaqqatitsinni aamma Kalaallit Nunatsinni kissaataalluta. Apeqqutigineqartoq qineqqusaartut tamarmik akissuteqarfigaat, ilaatigut Siumut qinigassanngortitaat Aki-Matilda Høegh-Dam killitsisimalluni akissuteqarluni. Animut meeqqat oqaloqatigisarnikuullugit. Assoqarnartorujussuuvoq aamma suliniuteqartuulluni. Suli imminortoqartartoq qanorsuaq nukinnik atuitigaluarluni. Nukissanik una amigaateqartugut tamaani nunatsinni. Tamatta piginnaasagut ilisimasagullu pigereerpagut, kisianni taakkua nukit amigaatigiinnarpagut. Apeqqut annertuvoq, aamma paasisinnaavara inuiaqatigiittut killiffipput ilungersunarmat Folketingimut sassaraluartugut taakku apeqquteqaqikkakkit. Pulatta Henriksen aperaarput sooq taamannak apeqquteqarusussimanersoq. Brandslukningi ulluni kingullerni tusarsaassupilussuuvoq, ingapoq, Tunumi Tasiilami pisut aallaavigalugit. Kisianni aamma tassani eqqaamaneqanngitsorujussuuvoq, illoqarfinni mikinerusuni, kommunini mikinerusuni nunaqarfinnilu, aamma brandslukningi atorneqartorujussuuvoq uagut tamatta innuttaaqataasut qanimut misigisatsinnut. Pulatta aperaarput qineqqusaartut akissutaat qanoq iginerai. Partiini assigiinngitsuni akissutaat assigiinngitsorujussuupput. Taava aamma tassani pissarsiaqarpunga. Aammalu soorunami apeqqutigisama avataatigut allarluinnarnik aamma akissuteqartoq maluginiarpara. Uagut aamma KNR TV-kkut Folketingimut qinersinissamut atatillugu aqagu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit qineqqusaartitsissaagut. Kalaallisut arfineq-pingasuniit danskisullu nalunaaqutaq 21.25-miit. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaatereekkat nittartakkatsinnut aamma alakkarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.